Sedat Bay. Köpeklere tısıldayan adam. Yapayım. Misal vermek gerekirse. Bak nasıl da dikkatini çekiyor. Hayvana öyle bir ses verin ki ister istemez bakıyor. Da bunda böyle bakıyor. Hayvan güzel şey. İnsan böyle bitir değil. Nereden biliyorum? Benim ablamgilin kocası rahmetli babamgilin malın mülkün üzerine yaptı. Ondan sonra ben de evden kovdum. Allah'tan bu evin sahibi Mezgit Bey iyi biri. Bana yardımcı. Herkes öyle iyi değil işte. Ama yine insanın kendine bakması lazım. Hem sağlığına bakması lazım. Hem de kişisel gelişimi ondan bahsedeyim. Kendine bak. Olsa yani aynaya geçip böyle bakmak değil. O çok basit bir eylem. Bazen çocuklar Sedat abi deli falan diye dalga geçiyor. Üzülüyorum tabi. İşte bebeğin suçu değil ki şuursuzca üreyen ana babasının suçu. Sevgisiz, ilgisiz. Bebe ne yapsın? Ama işte benim başıma sarıyor. Yani aslında bebe toplumun aynası. Servülent batar ya. Vallahi bilmiyorum dedemgiller öyle koymuş. Niye mi böyle konuşuyorum? Nasıl konuşuyorum? Arkadaşım nasıl konuşuyorum? Allah Allah ya. 26 Kasım 1969 Silifke doğumlu. 12 senedir televizyoncuyum. Yandaş medya. Yandaş. Yancılık yapıyoruz biz. Yani şey yapıyoruz. Yalakalık. Öyle. Pis medya. Allah kardeş pis iş ama ekmeğimize bakıyoruz. Aralama, kampanya, onu dedi, yalanla, ittirme haber, laf sokma, yerlerde magazin, aşağılık programlar, müzik eğlence diye kültür yozlaştırma, astroloji, medyum falan. Ondan sonra futbol. Olmazsa olmazımız futbol. Arada ajitasyon haberi yapıyoruz. Hastalardan falan, hastalık falan gösteriyoruz. Ondan sonra goy haberleri. Son dönem şöyle iyiyiz, böyle acayip, şöyle atılım yaptık. Yalanlar. Ondan sonra ünlüler para veriyor. İşte gidip yalandan onları çekiyoruz. İşte vay o kadar aslan sorduk falan gibi. Kötü yani. Sorsan izlemem yani. Çocuğuma falan da izletmem. Ellerinden öper. 27 yaşında. İngiltere'de okuyor. İnşallah iş kuracağız. Ankara Anlaşması var ya. Ankara Anlaşması. Buradan ben de gideceğim yakın. Dünyalı. İsmim Cafer Yılmaz. Doğa bilimciyim. Hayvanlarla vakit geçiriyorum. Valla doğayı anlayamayan hayatı zor anlar. Yani şu anda deneyimlediğimiz bir kere geldiğimiz. Farklı bir deneyim sunan var mı? Aklı başında verir. Yok. O yüzden bunu en iyi şekilde değerlendirmemiz lazım diye düşünüyorum ben. Okumuyoruz, izlemiyoruz, dinlemiyoruz. Belki de bunu yapamıyoruz. Bu bir eğitim, bu bir kültür, bu bir terbiye meselesi. Ama her şeyden önce bu büyük bir akıl sağlığı meselesi. Toplumsal bir iyileşme yaşamamız lazım. İşte o zaman gerçekten bilimde, sanatta, kültürde yani hayatta işte o zaman ilerlemiş olacağız. Algımızın açık olmasına özen gösterelim. Bazen ayaktayız ama uyuyoruz. Uyanık olalım. Bilgi açık. Bilgiymiş gibi görünen yalandan bir şey değil. Gerçek bilgi, hakikat. Bunun peşinde olalım. Yalan mı? Yani. Merhabalar, ben Necmi Soysal Aydınger. Fahri Madagaskar Büyükelçisi adayım. Seçimli olmuyor mu? Nasıl oluyor? O zaman buradan gerekli mercilere ileteyim. Ben bu konuya ilgim var. Fırsat verilirse de yapmak isterim yani. Çünkü biraz bunaldım. Ankara'da yaşıyorum. Ankara şimdi 30 sene içinde çok değişti. Açıkçası tatsız bir hal aldı. O yüzden gideyim böyle bir adalık yerde kafayı dinleyeyim istiyorum. Gitmişken de yani trende olan yurt içi işte Bodrum, Datça falan değildi. Yapmışken atılımın büyüğünü yapalım. Siktir çok affedersin. Gidelim yani diye düşünüyorum. Nasıl vatanını bırakıp gitmek ya. Ben gittiğim yere vatanımı taşımayı düşünüyorum. Abi o yüzden büyükelçi olmak istiyorum. Ben vatanperest bir insanım. Cumhuriyetperestim. Ama birazcık da macera perestim. Tropik iklim nasıl olur? Renkli papağan nasıl bir şey? Acayip bir kuş var ya. Hastayım ona. Sonra Hindistan cevizi, mango, avokado. Kivi burada da var da. Abi Rize'de yetişiyor. Muş yani. Görmedim yetişirken. 2 sene halde çalıştım ben. Olağanüstü hal. Sağ ol, Allah razı olsun. Çok gördük geçirdik tabii. O yüzden benden iyi büyükelçi olur. Teklifleri bekliyorum. Yani Türkiye olmaz da Azerbaycan. Merhabalar, ben Sefalet Altınkanat. Trend topiyim. Twitter'da falan başa oturayım. Hani şöyle mesela hashtag Deli Cevdet yazıyorum. 1 milyon gider. Hackliyorum çünkü. Hacker'ım. Zamanında Dünya Bankası'nı soydum ben. Hep beni gizli güçler arıyor. Ama çok akıllı olduğum için aradan kayıyorum. Ondan sonra İç Anadolu'da ismini vermek istemediğim bir şehirde yaşıyorum. Burası daha rahat. Göz önünde olmuyor. Yozgat değil. Kırşehir değil. Şimdi benim ağzımdan laf almaya çalışmayın. Genelde hackerlar PC ile çalışır. Ben Commodore 64 ile çalışıyorum. Daha önce duymadın mı? Duymazsın tabi. Varsa yoksa Windows, varsa yoksa tablet. Şkeriyayı da bilmezsiniz siz. Çok geleneksel bir yemek. Hackerlar boş vakitlerini nasıl mı değerlendirir? Vallahi ben bir ışık etrafında dönmeyi seviyorum. Özellikle kırmızı ışık. Yok, trafik ışığı değil. Kırmızı ampul alıyorum mesela. Ondan sonra onu yakıp etrafında dönüyoruz işte. Ben ve arkadaşlarım. Hacker komünitem.
Başka Euroseat üstünden atlamaya çalışmak. O da zor. Çünkü altı tekerlekli çok fena kayma yapıyor. Risk oluyor. Risk nedir? Risk budur. Onu da ben yaptım. Kendi çapımda bir efsaneyim ben. Efsaneyim ama insanım. Bekir de bir insan. Ben Rafet Engin, sıkıntılıyım. Belli bir sebebi yok, öyle sıkıntı. Şey gibi, sürekli karanlık bir bulut. Beni takip ediyor, aslında sıkıntılıyım. İçimde bir ağırlık var. Gözüm şöyle yere bakıyor. Uğursuzluk mu? Uğursuzluk değil de talihsizlik çok olur bana. Allah'ın bir lütfu. Bunu pek dillendirmiyoruz. Allah muhafaza NASA falan gelip alır. Sanın içini açarlar, incelerler falan diye. Hanım diyor ki bunu dillendirme. Bu Çernobil patladığı dönem tayinim çıkmıştı. Bize açıklarında bir adada yaşıyorduk. Evet, bir ada var orada. Allah, duymadınız mı? Karapinçik Adası. Adından tam emin değil. Karapürçek'te olabilir, evet. Biz burada bazı değişimler yaşadık. Mesela benim küçük kızın, ayıptır söylemesi, hortum çıktı. Çözemedik. Bu adada karınca yiyen çok var. Herhalde onunla bir değiş tokuş mu oldu? Bende de ölümsüzlük oldu. Nereden biliyorum? Yüksek gerilim hattında çalışıyorum. 100.000 volt elektrik kazayla aldım üstüme. Nereden baksan 125 metre. Aynen ayağa kalktım. Trafik kazası uçurumdan tüm meslektaşlarımı kaybettik. Ama ben birazcık da zor. Robotik açıktı. Uzun kapat. Devam etmeyelim. Demiş, gerçeklik nedir? Vallahi bence gördüğün şeydir. Düşündüğün şeyle ona verdiğin biçim yani sonradan yanıltabilir. Şimdi gerçeklik nedir? Anda böyle bir şey de diyebilir, denilebilir. Gerçeklik kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Hani var ya, gölge oyunuyla anlatıyorlar. Medya üzerinden sana böyle görünüyordun da böyle. Onun karikatürü bilmem nesi var. Neyse. Zamanında bunu konuşuyorlardı. Hani gerçeklikle hakikat arasında fark var mı? Konuşmada diyorlardı ki gerçeklik şu an olan, hakikat yıllarca sonra bundan çıkacak şeyi, sonucu. Ama işte canım, kelimelere de uhrevi taraf eklemeye gerek yok. Ne diyorlar? Realite. Onun üstü var, sürrealite. Kimi üstü değil, kimi başka tarafıdır. Gerçek gibi görüneni katmayalım gerçeğe. Zaten yalan. Katarsa o illüzyona giriyor. Sormuşlar, gerçek nedir? Zamandır demiş. Kim olduğunu bilemeyeceğim. Yaman sarı saman mı? Hayatım, dalga geçme ya. Bir şey anlatıyoruz. Güzelim, kardeşin topunu çalma. Bu çocuk sporcu. Bu da çomakçı oldu. Ah. Demiş, saçı sakalı kestin, senin de tadın kaçtı. Hayatım, benim tadım şu belirmeyle kaçtı. Belirtme mi? Zikir fikri neyse zikri de oymuş. Şimdi şu şeklen bakmadan bir vazgeçelim ya. Önce sakallı olur, imam yobaz olur, deli mutlu olur, bedevi talihsiz olur. Kutup ayısı mı? Onu deve içinde söylüyorlar galiba. Bilmiyorum, kötü hayatım. Böyle hastalıklı benzetme bunlar. Tatsız hayal. Nereden geldik buraya? Orta Asya. Çok esprili ya. Alın bunu uzaya gönderin. Hayatım, şu şekilci bakmadan uzaklaşalım. Meskit cevizci, önemli olan kafanda şekillendirdiği fikirler. Düşünceye dönüşmesi kişinin ya da bir hissiyata. Öyle de her şey düşünsel olacak değil. Sevgi çoğu düşünceden daha önemli. En önemli şey. Mesela bununla istediğin kadar düşünceyle yaklaş. İstediğin kadar fizik teorisi sun. Ama işte bir topun verdiğini veremez. Ya da bir başkasını sevmenin önemli şey. Seviyorsan tamam. Mış gibi yapıyorsan işte dert orada. Bunu yapma. Git başka şey yap. Hocam mecburum bilmem. Hayır değilsin. Git başka şey yap. Hocam makineye bağlı yaşıyorum. O zaman mecbursun. Kusuruma da bakmayacağım. Demiş, sana bir şapka lazım. Ke düştü, kel göründü. Öncelikle bu hoş hatırlatman için teşekkür ediyorum hayatım. Ya bu top konusunda paylaşılmayan nedir ya? He? Nasıl bir itilaf bu ya? Al işte, dünya kaynakları konusundaki insan. Örnek olmamız gerekirken olamıyoruz. Bir saniye ya. Belki de senin bana örnek olman gerekiyor. Maymunlar Cehennemini izledin mi? Saçmalıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. O kadar uğursuzluğa kafa yoruyorken acaba et yerine ne yesem? Acaba şu dünyada şiddeti durdurabilecek ne yapılabilir? Sırf şey için değil. Büyük balık küçük balığı Sen büyük yerlere girmeye çalışıyorsun. Hayır, niyetim o değil. Bazı konuda bir şey yapamazsın. Ama en azından düşünsek. Ya, anlıyorum. Ama en azından bir fikir yürütmek. Hocam, bazı şeyler doğanın kendisi. Bence duanın kendisinin kurallarıyla uğraşma Mevkit. Ya ben sadece bizim yapabileceğimiz kısmı diyorum. Aslana mercimek yedirmeyi denedik mi hiç? Vallahi denemesen iyi olur. Of Allah.